Puput wecanan Sang Wiku. Inggih, né mangkin atur uningayang titiang. Désa sampun mandeg inggihan daging wecanan Ida Anak Lingsir. Okan Ida sami nyembah. Ngraris dikalaning punika, okan Ida Sang Maraga Wiku sané sareng tetiga ngraris ngaturang sembah bakti. Nuli ngadeg Sang Begawan. Dikalaning sampun usan nyembah pangubakti makaputran Idané, ngraris matangi ngadeg Ida Sang Maraga Wiku. Wah. Tur ngantungan cupu manis. Dikalaning ngadeg Ida Sang Begawan, ngraris Ida ngentungang sané kabaos manik astagina. Mesat nglayang ring angkasa. Ih, Déwa Ratu Agung. Disampuné kentungang manik astagina, ngraris malesat, ngambara irika ring akasané. Datan bina kadi tadi. Disampun manik astagina wénten irika ring akasané. Sadué naluya kadi kelepan tadi. Putran Ida maga telu. Nggih, neng akena atur uningayang titiang manik astagina irika ring akasané. Né mangkin caritayang titiang putran Ida Hyang Begawan sané tetiga. Ngetut manik astagina. Ih, Déwa Ratu Agung, waluya kadi masayembara. Gumanti prasida mikolihang ngetut inggihan cupu manik punika. Mamargi Ida nganginang. Maka putran Ida Hyang Begawan Ngetut Manik Astagina wantah malayu nganginang pamargin Ida. Rauh ring Kiskenda Giri. Gelis punang peparikan satua caritané. Sampun rekin angeh irika ring Gunung Kiskindané. Maniké runtuh ring alas. Né mangkin walinin titiang atur uningayang, inggihan Manik Astagina punika wantah ja ulung irika ring tengahing alas. Matemahan telaga ené. Wih, Déwa Ratu Agung. Dikalaning Manik Astagina sampun napak pertiwi, nénten ja kantun marupa manik, wantah marupa telaga toyannyané ning pisan. Telagané madaging tunjung. Warna titiang minakadi telaga punika wantah madaging sekar tunjung. Sayan bungah asri pisan. Riantukan telaga punika kasengker sahananing sarwa sekar. Nah, nika ké sané makada dahating asri ngulangunin telagané. Raris rawuh Sang Sugriwa. Inggih, né mangkin baosang titiang. Saha prapta putran Ida Hyang Begawan silih sinunggil sané maparab Sang Sugriwa. Ring telaga ngrereh mani. Kapikayun antuk Ida Sang Sugriwa, wantah manik karuntuh irika ring tengahing telaga. Né mangkin saha macepur irika ring telaga ngrereh manik Astagina. Kegiatané dados wanara. Risasampun Ida Sang Sugriwa nyeborang raga irika ring tengahing telaga, mawasana katenggama nyuti rupa dados bojog. Ikonyané lantang menting. Ngraris tanpa samandana, riantukan Sang Sugriwa marupa wanara, ngraris mentik minakadi ikutnyané lantang.